Bonjour à tous et à toutes et bienvenue dans la chaîne de Professeur S. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment s'inscrire sur le site de Études en France, les Voix Campus France. Donc, je vous ai déjà montré comment faire sur Campus Art. Les Voix, il est spécialisé fleurs, domaine de l'art. Si vous êtes déjà un guitariste, un artiste, je sais pas, un designer web, un un infographe, etc. Vous êtes dans le domaine d'architecture, vous pouvez aussi vous inscrire sur le site de Campus Art. Parce que c'est de l'art et vous pouvez faire bien sûr Campus Art et Campus France en même temps pour augmenter vos chances. Alors dans le cas où vous n'êtes pas dans le domaine de l'art, vous êtes par exemple dans le domaine de gestion, management, sciences de langue, ou là vous êtes génie civil, hydraulique, etc. Vous pouvez bien sûr vous inscrire sur Campus Art pour étudier en France. Alors comment faire? On va sur Google étudier études en France et ندخل le premier site اللي رايح يجيني. Donc le lien تاعو c'est pastel.diplomatie.gouv.fr. ندخل le premier lien. Voilà. Qui trouve le premier lien, voilà, le site pour étudier en France. Si vous voulez étudier en France, هذا هو le lien ou هذا هو le site كيفاش راح يجيكم. Donc نكتب غير études en France sur Google, راح يجيني le premier lien, je clique عليه يجيني هاد la page. Donc si vous n'êtes pas déjà inscrit, donc je m'inscris. Alors ici je vais mettre tout d'abord, je sélectionne mon campus France. Alors, Campus France, Algérie, ou la Chili, ou la Chine, ou la Côte d'Ivoire, je fais tout mon Marrakech. Donc, là, on est situé en Algérie, donc on Campus France, Algérie. Après, j'ai le formulaire. Donc, adresse électronique, je vais mettre l'adresse électronique تاعي et de préférence ما ديروش copier coller parce que حتجيكم comme si غلطة. Donc, كيما نكتبها هنا كيما اللي حنعاود نكتبها هنايا نورمال ما ديروش كوبيي كولي d'accord. Donc votre email et نعاود نكتب l'email تاعي. Alors identité نكتب le nom de famille. Si vous avez un autre nom تاني نكتب un autre nom. Votre prénom, votre sexe si vous êtes masculin, féminin ou là vous voulez pas préciser, non préciser. Date de naissance, la date de naissance تاعكم زايدين. donc le pays de naissance وين زايدين, le pays البلاد اللي راكو زايدين فيها, le lieu de naissance, le lieu exact وين راكم زايدين. par exemple Alger, je sais pas, زايدين في باب الواد زايدين, etc. pays de nationalité, donc votre nationalité si vous êtes algérien ou la autre. Pièce d'identité, votre type de pièce d'identité si vous avez passeport ou la titre de séjour ou la carte d'identité. La date limite de validité, وقتاش او رايح يموت. زعما par exemple درت ما باسبور هنا نكتب وقتاش exactement رايح يموت. par exemple 26 05 2023 2023 etc زعما. alors هنا راح نكتبوا le numéro de pièce d'identité. donc le numéro الطويل هذاك تاعكم تاع la pièce d'identité تاعكم. تاع إذا درتو باسبور donc راح نكتب numéro de pièce d'identité تاع الباسبور. إذا درتو carte d'identité même chose ثاني تكتبوا numéro de pièce d'identité تاع votre permis ou là votre carte d'identité. voilà. pays de délivrance de la pièce d'identité, le pays وين نعطوها لكم, donc في l'Algérie ولا. Et si vous allez mettre j'accepte que les informations saisies soient exploitées dans le cadre de la procédure de candidature aux études en France, et là vous allez accepter d'être inscrit au réseau France Algérie de l'ambassade de France qui regroupe les anciens étudiants algériens en France. Donc là vous allez accepter les deux هادوما. Vous allez créer mon compte. quand vous allez créer votre compte لهنا راح يجيكم un mail. alors
de préférence تعتمتم تروحوا تاكسبتيو باسكو جو بونس كو في 48 heures يروح لكم هذاك الانسكريبسيون. دونك راح يجيكم ميل ابري quelques minutes هكذا تدخلوا في هذاك لو ميل اي يبعثوا لكم ان لين و allez rentrer في هذاك لو لين هذاك داكور. ولما تدخلوا في هذاك لو لين سي بون يعاودوا يجيبوكم ici وين راح تعاود تكتب لو ميل تاعك اللي دخلت به et دير un mot de passe. Enfin, vous allez faire votre mot de passe là-bas en fait. كي مور ما تنسكريو من هيك راح دير المود باس تاعك باش يبعث لك لو ميل. et après كي يبعث لك لو ميل vous allez mettre le mail اللي دخلت به et le mot de passe اللي درتو تاني. alors نعبز après على connexion. alors ici ماشي حتجيكم هكذا. donc شوفوا هنا حيجيكم votre nom votre prénom et votre DZ. donc هذا DZ راح يتبع لكم حتى ديزون حتى لافا هو يتبعكم. دونك شاك فوا تجو تلقاوه اللي هنا مكتوب. انا je vais flouter la majorité je pense parce que ouais voilà c'est des trucs personnels, je suis désolée. alors avant ما نبدا نعمر لازم je m'inscris في TCF باش نجوز le test TCF. donc je vous ai déjà parlé في campus A على le TCF ما قلت لكم راح نزيد نهضر لكم عليه كي نهضر على campus France. alors le test TCF هذا اللي حيقول لكم شحال ديتو راح يعطي لكم الريزولتا تاع الفرنسي تاعكم كيفاش. donc si vous avez un A1 ou la A2 ou la B1 ou la B2 ou la C1 ou la C2. donc C2 هي المليحه كاع ال A1 هي العيانه كاع باش تعرفوا ما تقولوش A1 هي المليحه نو لا A1 هي الفابل كاع et C2 اللي دا C2 هو الفور كاع معناتها ماشي معناتها il est fort en français mais ça va il exprime bien يفهم la conjugaison يفهم كلش. alors كيفاش نسكري في هدايا TCF سي سامبل. alors نروح ندير une autre page نكتب IFA راك تشوفوا هذا لو سيت اشوفوا عليه portail.if -6algerie.com/home. sûrement كاين IFA un peu partout في le monde. donc كل واحد يدخل l'IFA تاع بلادو. alors راح تجيني هكذا. donc نكون راح vous allez vous inscrire bien sûr ندير se déconnecter vous allez vous inscrire c'est simple. vous allez vous connecter s'inscrire لهنا. إذا عندكم déjà bon attendez bon voilà alors قلت لكم qu'est-ce que je viens de dire ils m'ont appelé et du coup شفت لي الهضره. et voilà vous allez vous inscrire في IFA اللي هو Institut Français Algérie. ما تنسكريو راح تجيكم une page هكذا. donc vous allez mettre bien sûr تروحوا le paramètre du compte وراكم رايحين تعمروا دوكا tout de suite تروحوا تكريو un compte في IFA دوكا tout de suite. donc IF Algérie ou la Maroc ou la je sais pas où راكم situé وتروحوا directement remplir هذه paramètres du compte. parce que علاش دوك نقول لكم كي تروحوا تسيو تاخذوا رونديفو ما يكونش معمر هديه رايح ما ياكسبتيكمش. دونك لو كان تروح تعاود تخرج وتعمر بارامتر دو كونت تعاود تولي لا رونديفو هذاك تلقاوه ديجا طيره. دونك دو بريفيرونس دوكا باش ابري ديك تلقى ان رونديفو vous allez cliquer pour prendre un rendez-vous direct. alors votre nom votre prénom votre date de naissance dès que تكريي لو كونت تاعك ما مش رايحين تقدر تعاود تسقمهم ولا تريكتيفيهم دون لو كا وين كانوا غالطين. باسكو شوفوا يجي بالغري ما نقدرش نبدل فيهم والو. فا بوفي با فوار جي فلوتي كلش نسيت. alors je vais tout flouter. قلت لكم راح يجيكم بالغري ما تقدرش. دونك كي تكريي لو كونت تاعك
essayez s'il vous plaît ما تغلطوش votre nom ما تغلطوش votre prénom ما تغلطوش votre date de naissance parce que ما يعاودوش يتسقموا اذا ما يعاودوش يتسقموا راك رايح يتكري بروبليم. alors vous allez mettre votre adresse mail هنا numéro de téléphone تاعكم donc plus 213 نحو le 0 وكتبوا الباقي donc زعما plus 213 5 5 quelque chose là plus 213 6 6 quelque chose là plus 213 je sais pas si vous avez quel opérateur vous avez voilà. alors civilité si vous êtes madame ou monsieur, nationalité si vous êtes algérienne, si vous êtes américaine ou là ailleurs, pays de naissance وين زدت le pays اللي تزدت فيه, la langue maternelle تاعك la langue لغة الأم اللي تهدر بها من صغرك وشنو هي c'est l'arabe ولا كاين لي ailleurs c'est le français pour eux ولا. alors l'antenne préférée l'antenne تاعكم c'est est-ce que vous êtes sur Alger ou là vous êtes sur Oran ou là Annaba ou là Constantine ou Tlemcen, vous allez dire وراكم exactement شكون فيهم اللي قريب ليكم. alors si vous êtes sur Alger ou la Tizi ou là vous allez mettre Alger de préférence وين قريبة. alors si vous voulez modifier votre mot de passe c'est ici que ça se passe. après modifier le profil et c'est tout. هنايا vous allez mettre votre photo si vous voulez هنايا votre photo si vous voulez mettre une photo تاعكم. نعاود نولي fil d'actualité هنايا حيعطيني quelques informations زعما اللي ما على باليش بهم ولا. donc هنا يعطيني quelques informations et هنا en bas راح يعطيني les tests et examens اللي راهم disponibles. de préférence ما تبعوش عليهم هنا دخلوا directement s'inscrire وهنا يبدا الحرب c'est-à-dire vous devez choisir vous devez تجري باش تحكم un rendez-vous parce que c'est pas facile. alors dans le cas où ما لقيتوش rendez-vous قعدوا غير تاكtualiزيو في لاباج قعدوا غير تسيو تاكtualiزيوها لا جورني كاع نتوما معاها ونتوما عقبها حتى بس. alors vous pouvez voir شغل mois ولا semaine ولا jour. donc il y a semaine de préférence parce que علاش شوفوا كي ندير mois كيما هذه راهي واحد برك شوفوا كي تكون غري معناتها كي تكون غري ما نقدرش نحكم رونديفو. اذا كانت بلو نقدر نحكم رونديفو ونبدا نمشي. هنا راني افريل ابري سي مي ما كاين والو ابري سي جوان ما كاين والو سي بون ابري لا سويت ما كاين والو. كاين من داك علاش قلت لكم دو بريفيرونس ديرو سيمين باسكو كاين من داك من كاين بليزيور في لا جورني زعما كاين عاد ساعه على 10 كاع يحطوهم كاع هنا على ضربه. دونك اشاك فوا لازم تدخل داخل وتخير اشاك فوا تدخل داخل. باغ كونطخ كي دير سيمين الوغ لا سيمين الاخرى تاع افريل اللي كانت فيها فوالا اللي كانوا فيها هما رايحين يجوكم هنايا كاع على ضربه زعما باغ اكزومبل هنايا 29 افريل دونك حيجو هنا كاع على ضربه واحد تخير نتا ديريكت ما كان لا تقعد تحبس بالوحده وتعبز على بالوحده. هنا راهم غري du coup malheureusement ما كاش rendez-vous. alors vous devez à chaque fois actualiser la page bien sûr باش تكونوا سور بلي ما كاش لا غالب سي سا. هذه هي ما تقدروش تروحوا ليهم باسكو يقول لكم كلش يصرا sur site donc لا غالب. alors dès que تلقاو un rendez-vous enfin dès que تلقاو عفسه بلو راك رايح تعبس تجري وتعمر un petit formulaire هكذا صغيور. et اسنا نسيو هنا راني الجي نسيو اوران بالكش ما كاين اوران ما كاش نسيو باغ اكزومبل عنابه ما كاش كيف قسطنطين non راهم فوالا مام تلمسان ما كاش دونك راهي ما كاش بارتو. alors كي تجيكم بلو قلت لكم تعملوا ان بتي فورمولير كاين من يقول لك لو رونديفو وقتاش حاب تجي tu payes donc vous allez choisir le rendez-vous تاعك باغ اكزومبل شوف النهار اللي تكون
اللي تكون اليس فيه. بيان سور يقدر واحد اخر ثاني راح في بلاستيك يدي فوتر كارت ديدونتيتي ويدي 1 مليون معاه. سي vous êtes en Algérie c'est 1 million dinar. Alors c'est 1 million 10 000 dinars, c'est 1 million بدراهم مليون et 10 000 dinars. فوالا كي تهضرها بالدينار هذه هي. اي فوالا تدو لي 10 000 دينار تاعكم تروحوا للسي سي اف جايه سور الجي، تدخل عندهم تقول لهم سي بور بيي، تدي واحد الجيتون تسنى دالتك، تدخل الكيشي يقول لك زعما يقول لك كل كيشي تروح ليه. alors تروح لهذاك لو كيشي هذاك vous allez lui donner votre convocation اللي حتجيكم مع هاد dès que vous payez حتجيكم une convocation. حين تلقاوها هنايا تانية في ميز اكزامان، حين تلقاوها هنا ما convocation. قلت لكم حتجيكم une convocation donc vous allez la télécharger وتعطيها للسيد هذاك votre carte d'identité تعطيلو aussi et تعطيلو les 1 million دينار 10 000 دينار مليون. فوالا et après تسنى الوقت تاع الاكزامان تاعك. كيما هنا باغ اكزومبل اذا خيرتو هادي 25 افريل سي ان ديمونش دونك لو 25 افريل بروشان نروح نجوز هذا تي سي اف كندا. دونك يقول لكم توجور واش تي سي اف كاين تي سي اف كندا، تي سي اف اس او، تي سي اف فيرسيون بابيي كل مره وشنو. تي سي اف كندا جو بونس ما تقدرش دير فيه تاع فرنسا ما علاقاش، سينو فرنسا لازم دير سوا الاس او سوا فيرسيون بابيي سوا يكون عندك تلف ولا ضلف ديجا لي تيست. دونك هذه سيتي بور الاي اف او اللي لازم لازم ديروا ليكزامان تاعكم سينو ما تجوزلكش تكمل لا سويت pour les inscriptions. J'ai beaucoup parlé على l'IFA. Je pense que ça a pris beaucoup de temps. هنا كي نروح ندير شوفوا كنت je suis candidat هنا كي نروح ندير اكي نعبد على اكي هذه اللي هنا راح يعطيني كاع لي زانفورماسيون جدد كيما هنا باسكو رانا قريب لا فان باش يتغلق لونتروتيان اي تو. دونك هنا يقول لك ميرسي ديفيكتوي لو بايمون. دوك نفهمكم هادوك بلو اكزاكتومون. après c'est simple هنا يعطي لك لا بروسيدور rappel procédure ORDAP qui تكون candidature en L2 L3 licence pro master école d'ingénieur ولا école de commerce عندك من 2 mars à 17h باش la date limite تاعك de soumission اللي تغلق le site pour les dates limites. Donc et prise de rendez-vous pour traitement en ligne et validation des dossiers. Donc لازم شغل avant le 2 mars حنا دوكا رانا في avril mais c'était avant le 2 mars à 17h تغلق كاع لو سيت هذاك هذا باردون. اي فوالا لازم تروح تجري تاخذ رونديفو تاني باسكو اذا ما خديت رونديفو بور لو تريتمون دو دوسي تاعك او رايح يتنحى كلش والعام الجاي ان شاء الله تكمل لا سويت. عندك لو 26 افريل اللي هي لا دات ليميت pour passer un entretien avec un conseiller pédagogique par Skype. فوالا يعطيك كاع لي زانفورماسيون اللي لازم تعرفوهم. انا دوك نهضر لكم هادوما اورالمون دو بريفيرونس مي كي تحب تقرا تجي لهنا اكي وتقرا عليهم بلوس ديتاي. alors نعطيكم لي زيتاب اكزاكتومون تاع études en France en général. قلت لكم لازم تكونوا جوزتوا ديجا لو تيست تي سي اف تاعكم. دونك تجوزوه تحطوه دو كوتي. اذا جوزتو un TCF sur ordinateur اللي هو SO sur ordinateur معناتها. دونك اذا جوزتو TCF SO رايحين يعطوكم لي ريزولطا سور بلاص هذاك النهار. اذا جوزتوه فيرسيون بابي رايحين يعطوا لكم لي ريزولطا ابري 3 semaines. دونك نتوما في المومون تاع وين لازم تحطوا فوتر تيست TCF اكو راح تحطوا لا كونفوكاسيون تاعكم تاع TCF باسكو لا غالب مازال ما عندكمش لي ريزولطا. دون لو كا وين زعما باغ اكزومبل لي ريزولطا يخرجوا باسكو حنا 2 مارس سيتي لا دات ليميت pour les inscriptions. donc par exemple انا جوز par exemple le TCF اذا جوز par exemple انا اذا نتوما جوزتوا التي سي اف تاعكم
fin février زعما par exemple le 26 février ou là le 1er mars je sais pas dernière minute دوزته version papier donc ما تقدرش تحط لي ريزولطا مازال ما عندكش لي ريزولطا او رايح تحط لا كونفوكاسيون اللي دخلت بها باش دوزت التي سي اف بلوز اكزاكتومون لا كونفوكاسيون هذيك اللي بعثوها لك نهار خلصت تي سي اف باسكو نهار تو باي تي سي اف ما رايحين نهار فزالي باي تي سي اف اما رايحين يبعثوا لكم ايميل اللي فيه داخل لا كونفوكاسيون تاعكم دونك مكتوبه كونفوكاسيون كدايا مكتوب فيها كلش معناتها هاد ليتوديون هاد لا بيرسون جوزت تي سي اف تاعها مازال ما عندهاش برك لا ريزولطا دونك يسون كومبريهونسيف هاديه يقول لك معليش عطينا غير كونفوكاسيون مي ابري بيان سور كي يكونوا عندك لي ريزولطا لازم vous les contactez وتقولوا لهم بلي فوالا nous avons le résultat حلوا لنا le site باش نحطوا les résultats تاعنا. Je pense que je parle beaucoup, j'espère que راكم تسيو تفهموا الماجوريتي تاع واش حنهضر. alors après ما نعمر هادي كاع دونك après ما نعمر شوفوا كاين je saisis mon dossier كاين je constitue mon dossier. Après c'est bon, c'est bon. Après l'espace Campus France vérifie votre dossier. Donc je saisis mon dossier, je saisis mon dossier, je saisis mes informations personnelles, je remplis mon panier de formation, je soumets mon dossier à l'espace Campus France. D'accord. Alors كي نعمر هادي je saisis mes informations personnelles نعمرها كاع ونعمر je remplis mon panier de formation نروح je soumets mon dossier à l'espace Campus France معناتها انا سي بون راني درت خدمتي راني عمرت لكم كاع لي زانفورماسيون تاعي كاع واش كاع نعمر لو باني دو فورماسيون كاع واش راني حابه ندير ابري انا نحط لكم كلش ابري كامبوس فرانس تاعك l'espace Campus France او رايح يعاود يفيريفي لو دوسيي تاعك او رايح يشوف اذا ما غلطش كالكو بار اذا ما غلطش فوالا اذا غلطت راح يقول لك ميرسي دو زعما دو روسكاني هاد لو رولفي ولا ماشي يبان مليح par exemple merci de mettre votre TCF اباك ما حيعسوا لكم ثاني وقتاش حيخرج TCF تاعكم دونك dans le cas وين نهار تاخدو votre dossier نهار تاخدو le rendez-vous pour la vérification de votre dossier capable يكون خرج déjà votre TCF donc نتوما عسو وين تعس سي سامبل نجي لهنا نكتب TCF. alors bon en retour accueil alors institut ندخل عند هذه IF Algérie إذا صارك sur Alger نكتب Alger نروح تيست et examen après ندير résultat retrait diplôme et attestation. هنايا سي لو لين تاع وين ناخذ باش نريكوبيري لو تي سي اف تاعي اذا درتو دالف ولا ضلف هنا يقول لكم بلوس ديتاي اذا فوالا هنا لي ريزولتا اللي كيقول لك بلوس ديتاي على واش جوزتو اي تو. هنا اذا جوز دي سي اف تاب لا ميم شوز راح يعطي لكم بلوس ديتاي. هنا تي سي اف اس او راح يقول زعما ريغاردي هنا تاع 1 افريل 2021 راهم ديسپونيبل. Par exemple, إذا dans le cas وين خليت حتى ل 18 avril باش t'as pris votre rendez-vous pour la vérification de votre dossier راح يقول لك باللي le 1er avril هو شغل خرج لك déjà votre test TCF donc روح جيبو وحطه لنا لهنا شغل مازال باش ياكسبتيها لك. si درت جوزتو TCF TP معناتها sur papier راح يقول لك اللي راهم disponible déjà les TCF les راهم disponibles déjà TCF Canada par exemple كيف TCF disponible. انت واش حدير déjà تاعك زعما par exemple جوزتو باش généralement صحاب version papier اللي ما تكونش عندهم كاع الريزولطا par exemple جوزتو le 26 février واش تبلي راهو disponible نطلع لو لين نعبز عليه ندير j'assure avoir pris connaissance de toute information. et هنايا راكو رايحين تخيلوا
وقتاش راكو حابين تدو الريزولطات تاع التي سي اف تاعكم دو بريفيرونس في لا جورني اللي تكون نتا فيه ليها فيه ليبر لا جورني اللي تكون فيها ليبر. الوغ لوغير على قداش راك حاب من 2 ل3 حاب من 3 ل1:30 للزوج نتاو على حسابك نتاو على حسابك. دون لو كا وين ما تقدرش تجيبها دير بروكوراسيون الكاش بنادم على الكاش بنادم واحد اخر ديرلو بروكوراسيون مثلا عند لا ميري تروحو تينيي وكدايا بالكاشي اي تو بلي فوالا عندك بروكوراسيون بلي هذاك البنادم يقدر يروح يجيبها في بلاصتك ماشي ارواح وطبع ويروح يجيبها وكذا. الوغ يدي لا بروكوراسيون ويدي لا كارت تاعك يدي فوالا لا كارت تاعك. اي دون لو كا وين جوزت اس او با يدي تاني لي ريزولطات تاع اس او تاعك اللي يخرجوا الاولين. الوغ فوالا هادي c'était pour voilà هدرت لكم حتى لا فاليداسيون. ابري ان شاء الله نهضر لكم شحال يصرا مور لا فاليداسيون. Alors j'espère que حاكمين une feuille un stylo هكا قدامكم et chaque mot je le dis ولا chaque information مليحة vous l'écrivez هكا باش ما تنساوهاش. Je pense que j'ai beaucoup parlé de la vidéo. Je préfère laisser la suite comment remplir, je saisis mes informations personnelles, je remplis mon panier de formation et la suite mort valider votre dossier, vous soumettez votre dossier à l'espace campus France. Je vous laisse le laisse pour après, je vous laisse pour une autre partie inchallah la suite de la vidéo. Je vous dis à très très bientôt et salam.